Wahai wanita tua yang tidak tahu diuntung, yang diberi makan berhari-hari tapi tidak ada rasa syukurmu. Yuk, ini dengan ini nih. Kenapa kau marah hari ini? Ketahuilah, hari ini, inilah Abu Bakar As-Siddiq, sahabatnya Muhammad, yang engkau caci, yang engkau hina, yang kau katakan tukang sihir, yang kau katakan pembohong, yang kau katakan sebagai ahli nujum, ahli tukang ramal. Tidakkah engkau tahu, selama 15 hari membawakan makanan minuman kepadamu, itulah Muhammad. Yang kamu sebut sebagai tukang sihir, yang kamu katakan sebagai pendusta. Apa kata wanita ini? Mana Muhammad itu? Muhammad sudah meninggal dunia 5 hari yang lalu. Muhammad kesakitan setelah membawa makanan kepadamu. Muhammad kecapean setelah membawa minuman kepadamu, menyebabkan beliau sakit, dan hari ini beliau sudah meninggal dunia. Apa kata wanita ini? Wahai Abu Bakar, ternyata aku salah menilai siapa Muhammad itu. Aku hanya mendengar dari tutur kata orang tentang Muhammad itu. Ternyata Muhammad itu orang baik. Tolong Abu Bakar, bagaimana aku minta maaf kepada Muhammad? Saksikan Abu Bakar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Khaufnya Rasul. Dalam satu waktu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjelang usia akhir beliau. Ini amalan terakhir Rasulullah dikala beliau masih hayat. Apa? Bersedekah membawa makanan minuman ke rumah wanita tua, Yahudi, buta, lumpuh, pembenci Rasul. Itu amalan terakhir Rasulullah di akhir hayatnya. Di saat Rasulullah SAW keliling, karena menjelang akhir hayat baginda Rasul, sudah ada bisyarah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ditakutkan oleh beliau, jangan sampai ada salah satu dari rakyatnya beliau yang masih belum bisa dilayani oleh beliau. Hingga apa Rasulullah bilang? Masuklah beliau dalam satu gubuk reot di rumah wanita tua di belakang pasar di Madinah. Rasulullah melihat rumah ini hampir roboh. Isinya hanya seorang wanita sebatang kara yang tua renta, buta, lumpuh, tak punya siapa-siapa. Masuklah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dikala baginda Nabi masuk ke rumah wanita tua ini, baginda Nabi langsung masuk. Wanita tua ini terbangun, ternyata dia sedang tidur. Lapar wanita ini. Sedangkan wanita ini tidak tahu bahwa ini adalah Muhammad. Masuklah baginda Nabi. Ibu belum pernah makan? Belum, nak. Kalau memang ananda punya makanan, ambilin makanan, nak. Pulang baginda Rasul. Berapa jauh perjalanan dari rumah baginda Rasul? 2 kilo jalan kaki jarak dari rumah baginda Rasul ke rumah wanita tua ini. Ternyata apa yang dilakukan oleh baginda Nabi? Rasulullah menyuruh Aisyah memasakkan makanan. Wahai Aisyah, tolong masak. Dimasak oleh Aisyah. Ada kurma terbaik? Ada ya Rasulullah. Ada minuman terbaik? Ada ya Rasulullah. Ada buah terbaik? Ada ya Rasulullah. Untuk apa ya Rasul? Aku akan bawakan ke rumah wanita tua di belakang pasar di kota Madinah. Bayangkan,
Mana satu karung gandum dibawa oleh Rasul, makanan minuman disiapkan oleh baginda Rasul, dibawakan sejauh 2 kilometer. Ara ande pemerintah marak niki model. Juan te makanan jok balin te. Ini Rasulullah. Sampai lek balin dengan nina tua niki, Rasulullah masuk. Dikala beliau masuk, apa kata wanita ini? Nak, aku udah lapar, nak. Iya bu, tenang bu. Dikasih makan sama Rasul, apa kata perempuan ini? Anak muda, aku ini kan buta. Enggak tahu mana makanannya. Suapi aku nak. Disuapin sama Rasul. Wanta suapin si Rasulullah. Dipukul tangan Rasul. Mungkin terlalu keras. Nak, aku ini enggak punya gigi nak. Papa kejuluk. Coba dipapah oleh baginda Rasul, disuapin oleh beliau, dikasih minum, dikasih kurma, dikasih buah. Setelah kenyang, apa kata Rasul sallallahu alaihi wasallam? Bu, pamit nggih. Sebentar dulu nak, kata wanita ini. Seumur hidup saya, tumben ada orang sebaik engkau. Bolehkah saya berwasiat kepadamu, wahai anakku? Silahkan, kata Nabi. Apa kata wanita ini? Wahai anak muda, dengarkan pesan saya. Jangan sekali-kali kamu ikuti manusia yang bernama Muhammad. Muhammad itu tukang sihir. Muhammad itu pembohong. Dia mengakui ada Tuhan selain Lata, Uzza, dan Manat. Aku orang pembenci Muhammad paling pertama. Andaikan aku berjumpa dengan Muhammad hari ini, aku akan makan jantungnya Muhammad. Berembe kira-kira lamun pelinggih. Wah tebeng mangan nginem juang makanan nyempate-pate malik nyumpak nyenak. Aru lamun tiang jalanjak kok. Tapi Rasulullah tidak. Beliau terdiam, tersenyum. Iya, Bu. Besoknya dibawakan lagi oleh baginda Nabi. Iya doang sina bepesan. Dendek dengeraran Muhammad. Muhammad no tukang seher. Selama 15 hari dibawakan makanan oleh baginda Nabi. Masya Allah. Bilang jeluk. Hingga setelah pada hari yang ke-16 Rasulullah mulai sakit-sakitan. Hari yang ke-17 saat itu Rasulullah mulai panas, enggak benda naik sholat berjamaah. Pada hari yang ketiga setelah Rasulullah membawakan makanan, beliau meninggal dunia. Ternyata itu amalan terakhir baginda Rasul. Hingga dikala baginda Rasul sudah meninggal dunia, datang Abu Bakar As-Siddiq 2 hari setelah meninggal. Datang ke rumah Aisyah radhiyallahu taala anha. Apa kata Abu Bakar? Wahai putriku Aisyah, tolong beritakan kepadaku apa amalan Rasulullah yang terakhir dalam umur hidupnya. Apa kata Aisyah? Wahai ayah, Rasulullah terakhir yang beliau amalkan, beliau memberi makan wanita tua, buta, lumpuh, yang katanya rumahnya ada di belakang pasar di Madinah. Apakah Rasulullah bawa makanan? Iya. Rasulullah bawa minuman? Iya. Lengkap, kata Aisyah. Dimasak oleh Abu Bakar. Masak semuanya, dibawa. Sambil nangis Abu Bakar di tengah perjalanan. Apa yang ditangisi? Bagaimana capeknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wan tak sampai lek nikah. Wah lelah dengan nina niki nganti 5 jelon dek nawah mau mangan. Datang itu sapin ke julu anak, disuapi oleh Abu Bakar. Apa kata wanita ini? Terlalu keras, tanganmu tidak seperti yang kemarin. Nangis Abu Bakar. Disuapin lagi oleh Abu Bakar, pelan-pelan nak. Tidakkah kemarin engkau papa aku? Mun papang ke julu ampo mak beng kemangan. Papang ke julu. Nangis Abu Bakar sambil memapahkan perempuan ini. Apa yang dipikirkan oleh Abu Bakar?
Ternyata ini yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah. Di saat selesai Abu Bakar memberikan makan, barulah wanita ini lagi protes. Wahai anak muda, sudah 5 hari engkau enggak datang bawa makanan. Tidakkah engkau masih ingat pesanku? Apa pesanmu wahai ibu? Jangan kamu dekati Muhammad. Padahal Rasulullah sudah tidak ada. Jangan kamu dekati Muhammad. Muhammad itu pendusta. Tidakkah sudah aku ajarkan? Mungkin 5 hari engkau tidak datang. Tidakkah karena engkau sudah terkena dengan sihirnya Muhammad? Mendengar wanita ini berkata demikian, bangun Abu Bakar menghunus pedang. Beda dengan Rasulullah. Apa kata Abu Bakar? Wahai wanita tua yang tidak tahu diuntung, yang diberi makan berhari-hari tapi tidak ada rasa syukurmu. Yuk, ini dengan ini nih. Kenapa kau marah hari ini? Ketahuilah, hari ini, inilah Abu Bakar As-Siddiq. Sahabatnya Muhammad yang engkau caci, yang engkau hina, yang kau katakan tukang sihir, yang kau katakan pembohong, yang kau katakan sebagai ahli nujum, ahli tukang ramal. Tidakkah engkau tahu selama 15 hari membawakan makanan minuman kepadamu, itulah Muhammad. Yang kamu sebut sebagai tukang sihir, yang kamu katakan sebagai pendusta. Apa kata wanita ini? Mana Muhammad itu? Muhammad sudah meninggal dunia 5 hari yang lalu. Muhammad kesakitan setelah membawa makanan kepadamu. Muhammad kecapean setelah membawa minuman kepadamu, menyebabkan beliau sakit dan hari ini beliau sudah meninggal dunia. Apa kata wanita ini? Wahai Abu Bakar, ternyata aku salah menilai siapa Muhammad itu. Aku hanya mendengar dari tutur kata orang tentang Muhammad itu. Ternyata Muhammad itu orang baik. Tolong Abu Bakar, bagaimana aku minta maaf kepada Muhammad? Saksikan Abu Bakar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wanita ini masuk Islam karena bagaimana khaufnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayangkan Bapak Ibu, kalau kita ingin meneladani sifat baginda Rasul, maka berbuat baiklah kepada orang yang membenci kita. Berat tidak? Berat. Kalaupun kita tidak bisa berbuat baik, doakan kebaikan untuk mereka. Itulah akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.